បាទសួស្តីបងប្អូនជាទីស្រឡាញ់ទាំងអស់គ្នាខ្ញុំបកករណាខ្ញុំបាទសូមគោរពថ្លែងបង្គំប្រគល់ម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គតាមឋានានុក្រមនិងសូមគោរពរីករាយទៅតាបងប្អូនពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ទោះនៅទីជិតឆ្ងាយក្តីដោយសេចក្តីគោរពនិងការរាប់អាន បាទថ្ងៃនេះដែរខ្ញុំសូមលើកយកនៅឆ្នាំទាំង12ដែលមានរិស័យខ្ពស់មធ្យមនិងទាបដែលយើងហៅថារិស័យខ្ពស់រិស័យកណ្ដាលឬក៏រិស័យស្រុកចុះបាទនៅក្នុងឆ្នាំទាំង12នេះទៅតាមលំដាប់លំដោយហើយប្រសិនណាបើជាបងប្អូនបានស្ដាប់នៅកម្មវិធីនេះហើយត្រូវនឹងឆ្នាំដែលនឹងឆ្នាំដែលបងប្អូនកើតហើយនឹងថ្ងៃនេះដែរ ក៏គួរកបីដើម្បីជៀសវាងឬក៏ធ្វើនៅមង្គលការងារផ្សេងៗទៅតាមអ្វីដែលខ្ញុំបានប្រាប់បាទព្រោះនេះជាក្បួនតម្រាពីបុរាណដែលបានចែងទុកមកសម្រាប់ឲ្យកូនចៅប្រកបនៅជ័យមង្គលលាភសិរីសួស្តីធ្វើការងារអ្វីៗបានប្រកបទៅតាមសេចក្តីប្រាថ្នាសូមអញ្ជើញស្ដាប់ដូចតទៅ បាទសម្រាប់បងប្អូនដែលកើតនៅឆ្នាំជូតបាទរិស័យថ្ងៃស្អែកគឺមធ្យមបាទពណ៌សំណាងរបស់លេខសំណាងរបស់បងប្អូនគឺ445ចំណែកពណ៌សំណាងគឺពណ៌ខៀវនិងពណ៌លឿងអញ្ចឹងបងប្អូនកុំភ្លេចខមមិនលេខ445ហើយនិងស្អែកនឹងគឺត្រូវស្លៀកសម្លៀកបំពាក់ពណ៌ខៀវឬក៏ពណ៌លឿងដើម្បីទទួលនៅជូតកិតារិស័យឬក៏ហៅថាកាត់ឆុងបាទថ្ងៃនេះមិនឡើងមិនចុះទេគឺមធ្យម អញ្ចឹងយើងឡើងក៏មិនឡើងចុះក៏មិនចុះអញ្ចឹងការងារបីៗគឺយើងប្រកបទៅដោយរលូនមិនមានអ្វីប៉ះពាល់ទេអញ្ចឹងសូមរងចាំសំណាប់ដូចតទៅបាទ ឆ្នាំជូតសម្រាប់បងប្អូនដែលកើតឆ្នាំជូតធាតុទឹកពងទេវតាប្រុសថ្ងៃនេះរិស័យមធ្យម សម្រាប់ការរស់នៅប្រចាំថ្ងៃដំណើរជីវិតរបស់លោកអ្នកនៅក្នុងថ្ងៃនេះគឺមានបញ្ហាមិនសូវជាល្អទេបាទមានបញ្ហាផ្ទាល់ខ្លួនខ្លះៗចូលមកយាយីខ្លះក៏មានជំងឺដំកាត់ផ្សេងៗខ្លះទៀតក៏មានបញ្ហាផ្លូវចិត្តស្មុគស្មាញមិនសូវល្អទេអញ្ចឹងយើងធ្វើអ្វីមួយគួរតែប្រុងប្រយ័ត្នសម្រាប់ថ្ងៃនេះ បាទចំពោះការងារប្រកបការងារឃើញថាពុំមានអ្វីប្រែប្រួលផ្លាស់ប្តូរទេការងារដែលយើងធ្វើប្រចាំថ្ងៃដូចជាការទៅធ្វើការងារនៅការិយាល័យធ្វើការងារខាងអอฟฟิศការងារមន្ត្រីរាជការអ្វីនោះគឺមិនមានអ្វីប្រែប្រួលទេឃើញថាល្អប្រសើរប្រក្តីដូចតែរត់ដល់អញ្ចឹង ចំណែកអ្នកធ្វើចំនួនជួញដូរអ្នកប្រកបរបររកស៊ីជួញដូរវិញនោះទោះបីជាការជួញទីឆ្ងាយចិត្តនឹងយ៉ាងណាក៏មានកម្រៃហូរចូលមកមួយៗគ្រាន់ដើម្បីបំពេញតម្រូវការបងប្អូនដែរតែបើចង់ធ្វើចំនួនធំនោះឃើញថាតែងជួបផលអាក្រក់ច្រើនជាងល្អបន្តិច អញ្ចឹងសម្រាប់អ្នកដែលធ្វើចំនួនជួញដូរនៅក្នុងថ្ងៃនេះមិនសូវជាល្អប្រមាណទេសម្រាប់ដែលយើងចង់ដាក់ទុនធំអញ្ចឹងបើសិនណាជាយើងអាចធ្វើនៅមុខចំនួនហ្នឹងតូចតាចល្មមទេយើងទទួលយកសិនទៅចាំដល់ថ្ងៃស្អែកចាំគិតទៀត បាទចំណែកបញ្ហាស្នេហាវិញកំឡោះក្រមុំឬពោះម៉ាយមីម៉ាយក្តីមានការចេះអត់ឱនឲ្យគ្នានិងប្រស័យតាក់ទងគ្នាល្អណាស់បាទមិនថាជាថ្ងៃណាទេសម្រាប់គូស្វាមីភរិយាកំមុំកន្លោះពោះម៉ាយមីម៉ាយក្តីបើសិនណាជាមិនមានការអត់ឱនឲ្យគ្នាទេគឺយើងមិនអាចរស់នៅចុះសម្រុងជាមួយគ្នាបានទេបាទនេះសម្រាប់អ្នកដែលកើតឆ្នាំជូតបាទជាចុងក្រោយខ្ញុំបាទសូមសិទ្ធិពរជ័យសិរីសួស្តីជ័យមង្គលកើតមានដល់បងប្អូន ដែលកើតនៅឆ្នាំជូតរិស័យមធ្យមនៅក្នុងពេលនេះប្រកបការងារអ្វីៗបានសម្រេចដូចសេចក្តីប្រាថ្នាហើយកុំភ្លេចស្វាវីដេអូនេះមួយដាក់លេខ435ហើយសម្រាប់បំពេញដែលយើងស្លៀកពាក់ថ្ងៃស្អែកគឺពណ៌ខៀវនិងពណ៌លឿងបាទកុំភ្លេចធ្វើតាមដើម្បីជាការលើករិស័យនិងធ្វើជួយវាសនារបស់យើងសំណាងល្អបន្តអំពីឆ្នាំជូតរិទ្ធខ្ញុំបាទសូមលើកយកនៅឆ្នាំឆ្លូវបន្តទៅទៀតបាទ បាទឆ្នាំឆ្លូវនៅថ្ងៃស្អែកនេះគឺមិនល្អទេគឺធ្លាក់ចុះបាទអត់ឡើងហើយក៏មិននៅកណ្ដាលដែរគឺចុះតែម្ដងដែរគេថាចុះខ្លាំងអញ្ចឹងដើម្បីធ្វើឲ្យរិស័យរបស់លោកអ្នកមាន
phiếp bà xa lặng vĩnh cư dương trừ gầm mạnh lấy và mùi hà mũi hay xuyên xâm liệt bằng bẹo bò cỏ hòm và bò cỏ hòm cứ chì bò chùi lược liệt xây rồi bò bóng phô đại trả chốc ôi mò lọ lặng vĩnh khai thà cài bì cú mò liệp xâm nàng vĩnh chúng bóng phô đại cao chân năm lâu nơi thằng ngày sẽ ní xông cùng plek gầm mạnh lấy và mùi hà mũi hay xuyên xâm liệt bằng bẹo bò cỏ hòm đầm bầy chì ca cắt chồng nơi thằng ngày sẽ ní hay xông tạm đàn dần đập đôi tờ tờ năm slow, xem ra bằng phong đất cả năm slow. Thế đây phong mình được prop, cho xe thằng này cho tận đại, sợ cho tận đòn. Anh em mình không có tận đại, ngài sợ cho tận đại, sợ cho. Các đôi nước bị chăm thằng ngày này, thằng ngày này lúc nãy vừa vậy cả đói, tao cũng tự chơi một sát thằng này cả, bị rút thà. Hai ca nâng cả là đòi được smart mặt đòn. Vì chìa phụ tạ hát rưu cơ chìa rương mạnh lọ chìa mùi nâng nạc đặt tí đại cạch cho đàn chìa ngồi tháng ngày và mình chắc bài thà nông tháng ngày nâng sẽ thân lập hiệu càng nghe ở đồn nơi bà chăm tháng ngày bà dưỡng mình phiêu sử mục sử mạnh cho đàn rưu cơ mạnh lọ tí ai nâng cạch hát cả nà mùi chìa mùi nạc chật kháng rưu cơ nạc đại tư lãnh chàng ngày chẳng ấn và chắc như thật bà dành tí chúng phúc cái trang nghe bà chăm tháng ngày cao bà cơ bò càng nghe sát mà nụ lõ tay bọc xâm mô mà nụ tam chập cùng hộp nó bằng cò bánh hà chẳng thể nâng xâm mê nụ lõ màu rập ăn cho mùa tê mên tâm mà nụ tam chập cùng hộp thì có trong trần án chiến đi thì trong xanh trà chẳng dương đăng hát của tập chặt bây giờ nhận tên cả thuê chùm nguồn chuyên đố đập bà cò rập bò đốc xì chuyên đố bên này mình cao hô chanh hô chô mình tiền toàn để chứ nếu mình cua xong bình bọt tuần đốc xì thông đông đồ tê chỉ biết xét khi dọc tư linh là bạn sĩ sống nóm chốc bùm nọt bình khuôn chẳng dân thờ bình chặt mạng tên bánh hà sẽ nè hà sẽ nè hà bảo sạch trong ngày này miền phép đụt lọt từ mục nâng cầm bông sổ sụt như lọ bọc bầy chẳng ai nâng bánh hà xìm xế tại dọc bộ bánh hà cổ sát nè hà cứ lọ bọc sát thăm bản đạt tì bạn chỉ trong cơ này có xong sẽ tự bố cháy sẽ đẩy xuống sẽ đẩy cháy dân mạng cốt đó bóng phổn đại ca chân nằm cháu đã đi xây mình là ổ được nông ngày xảy ní xong rồi không bánh lên mà rồi học bằng mùi hà mối xe bị đổ này tránh ta xe lên đạp bằng mùi hà mối xe liệt vẹn xong việc bằng vẹn vào cơ hóa một ngày xảy ní đầm bây cạch chống lược đi xây ở lúc này cài bài bì cú từ chìa liệu vĩnh xong rồi xong nàng là ổ គ្រប់ភារកិច្ចបាទប្រាថ្នាអ្វីៗបានសម្រេចដោយសេចក្តីប្រាថ្នាបន្តអំពីឆ្នាំនេះទៅគឺចូលទៅដល់ឆ្នាំខាលបាទយើងសូមបងប្អូនរងចាំស្ដាប់ដូចតទៅបាទឥឡូវឈានចូលមកដល់ឆ្នាំខាលបាទឆ្នាំខាលថ្ងៃនេះឃើញថាល្អរិស័យឆ្នាំខាលបងប្អូននៅកើតឆ្នាំខាលនៅក្នុងថ្ងៃនេះគឺខ្ពស់ត្រដែតតែម្ដងបាទ ហើយលេខសំណាងបន្ថែមពីលើរិស័យខ្ពស់នឹងទៀតគឺលេខ791បូកជាមួយនឹងសំលៀកបំពាក់ដែលនាំឲ្យមានសំណាងមានរដ្ឋធីដែលជាបារមីគេខ្លោបខ្លាចទៀតនោះគឺពណ៌ស្វាយបាទបាទលេខសំណាងបន្ថែមកៅមួយហើយពណ៌ដែលនាំសំណាងបន្ថែមទៀតគឺពណ៌ស្វាយអញ្ចឹងបងប្អូនដែលកើតនៅឆ្នាំខាលនៅថ្ងៃស្អែកនេះគឺរិស័យខ្ពស់បាទតែកុំភ្លេចសូមខមមិនលេខ7កៅមួយហើយ ស្លៀកសម្លៀកបំពាក់ពណ៌ស្វាយដើម្បីបន្ថែមដូចជាបារមីឲ្យអ្នកផងមើលមកមានបារមីខ្លោបខ្លាចដូចគេមើលមកឃើញពលឺឬក៏ឃើញយើងមើលទៅស្រស់ស្អាតគេនឹងមានភាពខ្លាចឲ្យយើងរបស់យើងតែម្ដងបាទគេខ្លាចយើងអញ្ចឹងយើងកំបានបំពេញកៅមួយហើយនឹងវាពាក់ពណ៌ស្វាយនៅថ្ងៃស្អែកនេះ ซึ่งคำท้าบองโอนนั่งพัฒนาไว้บางสำหรับดูสิกระดิบพัฒนาเด็กน้องไงสายนี้คือเกิดไงได้บองโอนสำหรับการเงียบบัญชาแต่ตรงชิมวยนั่งการเงียบประจำไงการเงียบมันตรีดิชการหรือก่อนในเยสได้ลวดโดไว้คือแต่งแต่บางสำหรับดูสิกระดิบพัฒนาบ้านจึงสมมติตามด่านสำหรับโดยต่อเติมชั้นน้ำขาสำหรับบองโอนได้การชั้นน้ำขาเฉียดชื้อปุ่งยะใส่ไงนี้หรือใส่ขั้วตรอดได้ ดังแต่มาดองบาดชั้นน้ำขาไงไหนเป็นห้องซุยหล่อเชียงมาสามัญ
ការរស់នៅក្នុងអំឡុងពេលនេះលោកអ្នកត្រូវតែប្រយ័ត្នប្រយែងទៅលើបញ្ហាការងារប្រាក់កាសដែលសារមានចន្លោះប្រហោងជាច្រើនអញ្ចឹងមិនថាអ្នកមានរិស័យខ្ពស់ក៏ដោយតែយើងត្រូវប្រុងប្រយ័ត្នមែនទែនទៅលើបញ្ហាការងារប្រាក់កាសព្រោះបើពេលណាបើសិនណាជាយើងធ្វើការងារហ្នឹងទុកចោលមិនបានល្អក៏មិនបានផលល្អវិញដែរហើយចំណាយប្រាក់កាសបើយើងខ្ជិលខ្ជាចាយមិនដឹងទិសដំបន់ឬក៏ចាយលុយខុសខ្ទង់ច្រើនគឺវាធ្វើយើងចំណាយអស់លុ
ដែលយើងបានធ្វើការរងៃណាបាទដោយសារដួងចិត្តរិទ្ធិរបស់លោកអ្នកខ្ពស់ម្ល៉េះហើយផ្ដល់ផលល្អសម្រាប់លោកអ្នកសម្រាប់ការងារបានហើយ ពីព្រោះថាផលតែងឆ្លើយតបក្រាន់ចិត្តីក៏ក្តៅត្រឡប់មកវិញ បាទការងារប្រចាំថ្ងៃថ្ងៃនេះដែលលោកអ្នកត្រូវតែធ្វើនោះគួរធ្វើឲ្យទៅបាទវារិស័យកំពុងឡើងអញ្ចឹងយើងទៅកន្លែងណាក៏គេទទួលរាក់ទាក់ឬក៏គេយល់ព្រមឬកងត្រាឬក៏ធ្វើអីមួយគឺធ្វើຫມត់យើងអាចនិយាយបានថាយើងមានអំណាចបាទថ្ងៃនេះបាទដល់ថ្ងៃស្អែកចាំយើងក៏ទៀតសម្រាប់អ្នកធ្វើចំនួនជួញដូរបើជាអ្នកប្រកបមុខរបររកស៊ីវិញជួញដូរនៅថ្ងៃនេះ มันทาการจวนติจิตติឆ្ងាយទេសក្តីសក្តិដំរមនីដែលអាចប្រមូលភពផលចូលផ្ទះវិញគួរជាទីកក់ក្តៅបាទមិនថាបងប្អូនជួនតិចជួនច្រើនឬក៏យើងទៅធ្វើអ្វីមួយទេគឺតែងតែបានផលមកវិញជាទីកប់ចិត្តសម្រាប់អ្នកដែលកើតឆ្នាំខាលបញ្ហាស្នេហាកំឡោះក្រមុំមិនត្រូវឆ្លុះវង្វេងទៅលើរឿងកាមគុណ ជ្រុលខ្លួនដកលែងរួចនាំទុកសោកដល់ថ្ងៃគ្រាខាងមុខនោះទេបាទមិនថាយើងលងខ្លួនឬក៏ស្រឡាញ់អ្នកណាទេសម្រាប់កម្មកម្លាំងនោះយើងក៏មិនបានបណ្ដោយឲ្យការដែលយើងធ្វើប្រហែសចាយលុយទៅលើរឿងណាច្រើនឬក៏បំផ្លាញទ្រព្យសម្បត្តិឬក៏លងខ្លួនដោយសារគេច្រើនពេកមិនថាប្រុសមិនថាស្រីទេយើងគួរតែចេះប្រយ័ត្នប្រយែងឲ្យមែនទែនបាទឆ្នាំខាលរិស័យខ្ពស់តែ នៅតែមានការប្រុងប្រយ័ត្នតាមមែនតើបាទនេះសម្រាប់អ្នកដែលកើតឆ្នាំខាលសូមកុំភ្លេចសារវីដេអូនេះមួយដាក់លេខបំពេញកែមួយហើយនិងពណ៌ស្វាយគឺជាពណ៌ដែលយើងឆ្លៀកពាក់ទៅធ្វើការឬក៏ទៅនិយាយសិក្សាអ្វីនៅថ្ងៃស្អែកហ្នឹងគឺជាពណ៌នាំហុងស៊ុយពណ៌នាំសំណាងមានរទ្ធិដែលជាឈ្នះអស់មានសត្រូវអ្នកផងមើលមកខ្លោបខ្លាចអំណាចបារមីរបស់យើងបាទអញ្ចឹងបញ្ចប់ដូចឆ្នាំខាលនៅក្នុងថ្ងៃនេះ ពេលនេះក៏សូមបន្តទៅឆ្នាំថោះបន្តទៀតបាទសូមអរគុណបាទសម្រាប់បងប្អូនដែលកើតនៅឆ្នាំថោះរិស័យនៅថ្ងៃស្អែកនេះគឺមិនឡើងហើយក៏មិនចុះដែរគឺមធ្យមបាទរិស័យមធ្យមចឹងបន្ថែមអំពីរិស័យមធ្យមរបស់បងប្អូនទៅគឺមានលេខសំណាងលេខសំណាងរបស់បងប្អូនគឺ349បាទហើយពណ៌សំណាង ដែលធ្វើឲ្យយើងមានតិចចេះអំណាចរទ្ធីខ្លាំងខ្លានោះគឺពណ៌លឿងបាទអញ្ចឹងសូមបងប្អូនដែលកើតនៅឆ្នាំថោះនៅថ្ងៃស្អែកនេះសូមខមមិនលេខ349ហើយសម្លៀកបំពាក់ដែលយើងស្លៀកពាក់នៅថ្ងៃស្អែកគឺពណ៌លឿងដើម្បីជាពណ៌ហុងស៊ុយកែប្រែពីមធ្យមទៅជាល្អខ្លាំងបាទដើម្បីជួយលើករិស័យរបស់យើងនៅពេលដែលយើងធ្វើដំណើរទៅចរចាកិច្ចការអ្វីមួយដើម្បីជាទំនិញទិញលក់ឬក៏ទៅលក់ដីឡូឬក៏ ចរចាកងត្រាអ្វីមួយគឺយើងត្រូវប្រើពណ៌លឿងបាទដើម្បីទៅនិយាយជាមួយគេបង្កើនរិស័យរបស់យើងឲ្យបានរឹតតែល្អថែមទៀតចឹងសូមបងប្អូនរង់ចាំស្ដាប់ដូចតទៅបាទបាទ ឆ្នាំថោះសម្រាប់បងប្អូនដែលកើតឆ្នាំថោះនៅក្នុងថ្ងៃនេះឆ្នាំថោះធាតុឈើពងមនុស្សស្រីរិស័យថ្ងៃនេះគឺល្អមធ្យម ចំណែកការរស់នៅសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះចំពោះថ្ងៃនេះដែរលោកអ្នកតោនតែចង់ចាំថាមានមកហើយត្រូវតែមានត្រឡប់ទៅវិញហើយក៏ត្រឡប់មកវិញទៀតដូចនេះឃើញថាអ្វីៗមិនទៀងទាត់អានេះបើមានបញ្ហារៀងរ៉ាវត្រូវតស៊ូអត់ធ្មត់ទើបជាការល្អបំផុតចឹងមិនថាមានរឿងរ៉ាវអ្វីក៏ដោយល្អអាក្រក់យ៉ាងណាគួរតែចេះអត់ធ្មត់នឹងការងារឬក៏ ខំមកខំកសង្កត់ចិត្តបន្តិចទៅថ្ងៃនេះអាចនឹងមានបញ្ហាបើសិនណាជាយើងធ្វើការអ្វីមួយដោយមិនបានពិចារណា
ca nghe bị chậm ngày như ngày nít ca bị cọp ca nghĩa cho bị giật ba từng cái sầm đầy chậm môi nâng cầm mình nuôi để nơi bài khuôn chúng mình dùng để dễ đấy được coi thừa với mối của tập chặt bây giờ mình tên chụp hình đặc biệt luôn cái anh đang vô sầm đại dương từ làm đặc xe được coi anh đang thừa miền bắc hà đặc luôn dương cả thừa chấm nuôi chuyện đốt được coi bò được gì lúc nét chụp riêng khoa khoa tràn pro tài càng nghe chuyện đốt thì chặt ngay mà sơ sầm được coi tràn đang cúi ngáp được đợi đang ham chào tràn chiêng cả thừa đầm nào tới chặt ngay cho bây giờ cầm mình biết biên gì gì đã bật cả nam mồi trong này bánh hạt này hạt bơ sấy men cá prai bơ phá đồ bơ chuôn phá em là hám chuôn bẹ mục nhất đặc nì bà sẽ cảm thấy bằng phần dưỡng dù bị đầm này chứ bật bảo dưỡng được trong tháng ngày này chẳng cố tại bị chặt bây giờ như mình tên chẳng phụ nạc đại ca chẳng thó chị chồng cầu ní khi nhập bát xong sẽ tập bồi chay sẽ lấy suốt đây chay giờ mang cốt đỏ bóng phồn pro sấy đặt cả đời chín năm thọ để xây mặt xôm ní xôm xe nơi bị ổn ní muối đặt lấy bay rồi cây sẽ bầm buồn và đầm bay chỉ lấy hồng suối dịch dương nơi để xây được bao dương ở căn tel o pro sa chiên ở vai đại dương bàn chuột bàn chân mặt xôm ai nâng tới chỉ là o và hay mà giản tiết complete liệu bẹ đầu bậc thầy sai ní cứ bỏ lưỡng nằm bay tới sầm rạch kịch cá cho cha ní dễ đấy từ lừa rừng rào vây mối nằm bàn sầm rạch đôi xích đầy bạch nà hay bận tập ông pi nằm thọ ní tới dương bận to từ nằm ruộng bận thèm tiệt bàn sông ở con tràn bạn xem ra bằng phôn đại ca nằm ruộng nơi thầy sai ní để xây lăng phu tra đa tam đoan bàn cọp càng nghe vậy vậy các bạn xem lại đôi chỉ cái đây bất na tại môn đằng vừa vậy mũi dương tài thì mình lấy sầm nắng nằm po sầm nắng nằm bây giờ lấy hồng suy po mình nằm na tịch chia ba đầm mây cái mưa mọc lọc lại cho cha anh bạn chẳng lấy sầm nắng là bao băng po đại ca được nằm mưa đông ngày sáng như để say cuốc cứ lấy bay rồi mà phay mũi bạn lấy bay rồi mà phay mũi hay po đại nằm sầm nắng bằng thay cho nó cứ po bay tóng tập ra thì có po lường bạn bay po nắng băng po ai sẽ liệp nhẹ môi na các bạn đại bạn cứ kim mơ mơ mê đầm nay tại chết nè ở mê sẽ rơi tầng buồn tầng lái và cọp càng nhiều vậy với ban sầm rạch đôi sẽ đầy bất ná ha sẽ đầy tại căn đặt nán đặt nô tan tại cái là anh chất năng dồi sau tại tam cầm đặt tập bọc luôn bạn sầm rồng chân sầm đập được tỏ tay năm ruộng nước pro sấy na đại cát năm ruộng thiệt mía công ty bật đạp pro ngày nít đuông chỉ ta để xây làng cấp bút trật đại tại mà đòn thế này bà chú Paul bị bà vậy cứ tan tầm miền cầm mà nu chôn một trục trái chẳng ở bằng hành play ở đa chi viên ở pot bị phết làm bà tăng buồn đại bà càng nghe rồi thay cả đôi nơi rồi thay bà sinh ra chỉ không thay nắng ở đã từng ở kia đã cách năm mươi đô nắng chút bánh hà với cái đời tan tầm miền đã phun phong được bằng chìm muối được có bệnh đất cả vậy nam muối ai nâng chuối rụm lệch tục được có chừng ở bằng hàng trục trái phơi đầm bay ở bằng phong lục nẹt nắng đặt sài bàn đặt xuôi mình miền bánh hà với thầm đầm tê chấm nách ca nghe ca bậc cấp ca nghe lúc nãy mình mình ở vậy chồi mốc để đắng bật bằng lời mà là hỏi miên phết được luôn lo từ một chuyện này và ai đang tất cả liệt đầm này như có ai đang ở miên phết được chấm ra ơn lăng bậc hai lăng ở chân tây ca nghe đang hạt nơi thằng thầy này hết á ca thưa chấm nuôi chuyện đồ chấm buồn đã bậc cấp một đập bò độc si chuyện đồ bên này phết đồ chỉ ở pleang thẹ mùi mê và được hai cái đầu thì chẳng dễ nữa về pleang thẹ mùi mê được hai cái đầu bạn thấy thế nếu về đại đây cái bông tại đang ngút pleang thẹ mùi mê mà cứ sớm lúc cái chuyện lụt lúa đầm đốt bàn tra ăn phục phó hồ châu này bồ tại ai cầm chặt rót ôp trộm chẳng ai tăng buông ao viên nếp chi à hao sẽ cảm bỏ bạn chẳng lọt mình tên sẽ đọc trong ngày năng nhạc đại cách nằm ruộng hai lúc nét ai bật cọp một rộp bó bình đầy bình chương làng bình bản tiệt bạn càng nghe được dương cùng ruộng thà năng thư được có dương thư hai tay mình toàn hái dương ai thư vì ai chọt tay trong ngày năng bánh hà sân này hà sân phòng sân này hà cầm lọc cọp bóng bảo lục nạ bùm toàn miền cụ quọp ai miền đầm năng lịch lư rứ mặt đôi chân nó dàng hỏi nạ cầm miền cọp mà nụ chập ở rộng phòng đài nên chẳng sắp rạp nè đại mình toàn miền cứu khi ai nâng đăng đầm năng tham miền ở kê chân chạy chơi rồi cơ dương tức đầy đăng kế hơi tay kê mình toàn ao dụng bằng lâu bính cơ dương ai miền đầm năng thạc lõ sắp rạp dương ở chỗ tầm đoàn tiết ở chân tây
anh sẽ làm đặt đặt miền cù, tại bên đặt miền cù nắng có miền phía lộc lớn, miền nào làm sạt sài chìm muối nâng cù so với mấy phải gì đằng, nãy giờ xem đặt nè đại cá chân nằm rung, ba chỉ trong cơn này có xem bớt sát bộ chơi sợi xua sợi chơi giờ mang cốt đã bằng phong đặt cá chân nằm rung, để ngày sai nít để say khu phố trật đại, bắt gặp càng nhiều vay vay bán xem lại đối sẽ đầy bất ná, complex xe video này muối đặt lấy bay rồi mà phải muối nâng sẹo bẹ ពណ៌បៃតងទឹកប្រាក់និងពណ៌លឿងដើម្បីជាជោគជតារិស័យនាំងើហេងបាទនាំងើហេងឲ្យកាន់តែមានអំណាចទៅជះបារមីឈ្នះអស់មេសត្រូវទាំងឡាយទាំងពួងនៅក្នុងថ្ងៃស្អែកនេះបាទសូមអរគុណសូមជម្រាបលាបាទសម្រាប់បងប្អូនដែលកើតនៅឆ្នាំម៉ាសាញ់នៅថ្ងៃស្អែកនេះគឺរិស័យមិនឡើងមិនចុះនោះទេបាទតែកំបរំអីជាមួយនឹងការងារប្រចាំថ្ងៃគឺប្រព្រឹត្តទៅរលូនដោយសពមួយដងចឹងបន្ថែមអំពីរិស័យមធ្យមមេដាគឺយើងមានលេខសំណាងគឺលេខ412ដែលជាលេខធ្វើឲ្យរិស័យរបស់បងប្អូនមធ្យមទៅជាល្អបាទហើយនឹងពណ៌ដែលជាពណ៌នាំសំណាងពណ៌មានរិទ្ធិទៅជះឈ្នះអស់មេសត្រូវទាំងឡាយទាំងពួងគឺពណ៌ក្រហមបាទអញ្ចឹងសូមបងប្អូនដែលកើតនៅឆ្នាំម៉ាសាញ់នៅថ្ងៃស្អែកនេះសូមខមមិនលេខ412ហើយពេលព្រឹកឡើងមុននឹងចេញដំណើរទៅទីឋាននានាទៅជែកកិច្ចការងារអ្វីផ្សេងៗសូមបងប្អូនប្រើសម្លៀកបំពាក់ពណ៌ក្រហមបាទប្រើអាវក៏បានខោក៏បានដែរតែយល់ល្អយើងប្រើអាវទៅបាទអាវពណ៌ក្រហមហើយខោសំពត់អីនឹងពណ៌អីក៏បានដែរតែសំខាន់តែបានក្រហមអាវអញ្ចឹងទៅបាទមុននឹងយើងចេញដំណើរទៅទីឋានលានានឹងគឺយើងមានលេខសំណាងផងយើងមានអាយតេជះផងបាទយើងហៅថាអាយតេជះអាយនាំសំណាងធ្វើឲ្យគេមើលមកយើងនឹងមានរទ្ធិអំណាចចេស្ដាខ្លាំងក្លាមានសម្លេងដោយរិទ្ធិសិ័យនិយាយស្ដីទៅកាន់ទីឋានលានាទៅកាន់អ្នកផងដែលជាក្តីគូសហការឬកងត្រាអ្វីមួយនោះគឺគេតែងតែខ្លោបខ្លាចអំណាចចេស្ដារបស់យើងគេនឹងយល់ព្រមធ្វើតាមសំណុំពររបស់យើងបាទអញ្ចឹងសូមបងប្អូនចាំសន្តាប់ដូចតទៅឆ្នាំម្សាញ់ធាតភ្លើងពងមនុស្សប្រុសរសេរថ្ងៃនេះល្អជាមជ្ឈមការរស់នៅប្រចាំថ្ងៃនៅក្នុងថ្ងៃនេះដែរការធ្វើដំណើរជីវិតរបស់លោកអ្នកស្ថិតនៅលើកំណត់ផ្លូវមិនសូវជាល្អប្រហែលទេមានបញ្ហាច្រើនចូលមកយីនាំជួបស្ថានភាពលំបាកបាទក្នុងថ្ងៃនេះគឺថាទាំងផ្លូវកាយផ្លូវចិត្តគឺពិបាកតែម្ដងចំពោះការងារវិញសម្រាប់ថ្ងៃនេះបញ្ហាការងារផ្ទាល់ខ្លួនគឺមានភាពភ្លឺថ្លាហើយធ្វើអ្វីតែងតែជឿនលឿនក្រនគប់បំណងត្រឡប់មកវិញបាទក្រនបានបន្តិចចំពោះការងារការធ្វើចំនួនជួញដូរថ្ងៃនេះលោកអ្នកប្រកបការងាររកស៊ីជួញដូរលោកអ្នកត្រូវតែក្តោបក្តាប់ឱកាសនេះឲ្យឆ្លងផុតកុំឲ្យឆ្លងផុតដល់អត់ប្រយោជន៍បាទយើងអាចប្រកបមុខរបរថ្មីថ្មីឬផ្លាស់ប្ដូរទីកន្លែងលក់ដូរក៏កាន់តែប្រសើរបើសិនជាក្នុងថ្ងៃនេះទីតាំងចាស់លក់មិនសូវបានយើងអាចផ្លាស់ប្ដូរទៅទីតាំងថ្មីបាននេះសម្រាប់អ្នកកើតឆ្នាំរោងឆ្នាំម្សាញ់ពីចំណាយបញ្ហាស្នេហាកំឡោះក្រមុំបើស្គាល់ចិត្តថ្លើមគ្នាយូរហើយជាឱកាសល្អបំផុតក្នុងការនិយាយគ្នាអំពីគម្រោងរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍បាទកុំឲ្យខាត់ពេលយូរនៅក្នុងថ្ងៃនេះយើងអាចមានសិទ្ធិមានអំណាចឬក៏យើងមានឥទ្ធិពលដើម្បីទៅនិយាយគេទន់ចិត្តឬក៏គេព្រមលើកកូនឲ្យអញ្ចឹងសម្រាប់បរិះហើយសម្រាប់អ្នកដែលមានគូអ្នកអត់ដាក់គូសម្រាប់អ្នកដែលមានគូហើយគឺមានភាពលោកល្អើនជាមួយគ្នានៅក្នុងថ្ងៃហ្នឹងបាទជាចុងក្រោយនេះក៏សូមប្រសិទ្ធពរជ័យសិរីសួស្តីជ័យយមង្គលដល់បងប្អូនប្រុសស្រីដែលកើតនៅឆ្នាំម្សាញ់រាសីមិត្តជុំនៅក្នុងវេលាឱកាសពេលនេះក៏សូមស៊ែរនៅវីដេអូនេះមួយហើយដាក់លេខ412បានជាលេខនាំសំណាងហើយមុនចេញដំណើរទៅទីឋាននានានិយាយស្តីកងត្រាឬធ្វើអ្វីមួយសូមពាក់ខោអាវពណ៌ក្រហមបាទសម្លៀកបំពាក់ពណ៌ក្រហមដើម្បីជាអាវតេជះឈ្នះអស់មេសត្រូវទាំងឡាយទាំងពួងបន្ថែមពីលើកពីរាសីរបស់យើងមធ្យមតែជាល្អធ្វើឲ្យអ្នកដែលជាម្ចាស់ដៃគូឬក៏ភាគីម្ខាងទៀតនោះមើលមកយើងមានរទ្ធិអំណាចតិចចាស់ឈ្នះអស់មានស្រ្តីទាំងឡាយទាំងពួងយើងនិយាយអ្វីក៏គេព្រមគេស្ដាប់ធ្វើតាមយើងដែរសូមសេចក្តីប្រាថ្នារបស់បងប្អូនដែលនៅថ្ងៃស្អែកនេះសូមបានសម្រេចដូចសេចក្តីប្រាថ្នាបានបាទសម្រាប់បងប្អូនដែលកើតនៅឆ្នាំមីនៅថ្ងៃស្អែកនេះបាទគឺរិស័យឡើងខ្ពស់ត្រដែតតែម្ដងបាទ
kết tha bạc cọp càng nghe bởi vậy tại tập ban xâm rạch đôi sức đầy bất nà bản thân bì lơ này xâm nàng khắp bùa hay là riêng xây khắp bùa này tiết cứ miền lệch xâm nàng bạn cứ lệch bằng bầy rối xam xếp rồi mùi chỉ lệch nằm xâm nàng bản thân bì lơ để xây nàng tiết bốc ruộng chìa mùi nồng phòa và phòa tới chết tại dương bế ai tới chết đầy trời tại tam phòa tam khắp bùn khát cứ phòa bạc phải bạn nên ngày sai ní xong bóng phòa ôn đầy cơ nữ năm mà mì để xây cái phù lang trật đại này xong comment lấy bằng bài rối xam sập rộng mối hơi môn đằng chanh đầm nào từ tì than nền nế cho cha cách ca công tra lụa đô tình châu nâng dạng ná xong bè ai bò bập hề bàn bằng thêm bì lơ nơi riêng xây rồi bỏ bóng phôn tiết nữ cứ bò bập hề ní cứ chạy ai tới chết nè ở mê sạch trời tầng lại tầng phuông đầm bay ở phía kì đầy cù rồi bỏ dương mơ mọi dương nâng mê rực thi ẩm này tới chết khlang khlang đi dây đây tới cân nạn ná nạn nốt tay tầm miền ca dô sớp prôm tới tam ở vây đầy dương trọng bàn bàn chân xung sân đập đôi tỏ tầy chân nằm mì xâm rắc bóng phôn đã cắt chân nằm mì thịt phương bông tiêu vật đá sấy đuông dịch ta đi xây thằng ngày ní khúc bút trọt đáy tầm đòn các đồn nơi bị chăm thằng ngày nơi thằng ngày ní cứ phát đoàn phá lõ xâm rạp lục nét thừa vầy muối đai chỉ riêng xâm khăn bị bút thà phá đại trả lại tóp còn chỉ tí gọp chật bà lõ bà xa nát không thằng ngày ní cách ca nghe ca bật cọp ca nghe vinh lục nét tay miên mà nút chuối trùm trên trơn hãy tu thừa vấy có tay ta ai tùm lúc tùm lý đó chọc chống chọc đám thiệt phòng ca thừa chùm nguồn chuyên đố xâm đập nét bật cọp bật bò đọc xì chuyên đố tiền ca chuyên đố tì chất tì chân ngái màn tháp lời cuốc lời tắc tay miên sốc ở tay miên sự vật tập hiếp sốc cập hiếp là ổ nâng ái cho đọc phó cầm ráy cục con co chất tì cọ khả đại bạn chẳng dừng mình thả tình nào tình này tế sau cuộc phép của dương mình miền phò là vậy đồng khán cả thua đầm nào tờ mốt có sự vật tập hiệp lọ tiền bạn thua đầm đặc cách nằm mỏng mì thế này xong bốn tập hiệp sân này hà cầm lọc cầm mỏng và miền lạc cân nạ tùm chú hai chìa bê về liên lọ xong rạp bà riêp chấm chỗ đó chả tùm phong đài bạn bà chủ chủ hai được có sẽ lành khi mình tên hai dương ai nâng đọc phê về lý đầm bay nâng xong cùng khi ở khai cho tay bộ phân bình chất tâm đoàn tầy ní xâm đạp nẹ đặc cát năm mầm mì bạn xâm đạp nẹ đặc cát năm mầm mì được khả nông thường ngày này bà chỉ trong cơ này có xong sẽ tìm bộ cháy sẽ lấy xuất sẽ đây cháy dưới mạng cơ đọc bóng phô đặc cát nơi chân năm mầm mì được thường ngày xảy ní xong bà cọp càng nhờ vầy vầy bạn xâm rạch đôi sức đây bật nà hay cùng phích xe nơi video này đã lấy phòng bày rối xam xa bà mối muốn nâng chân đầm nào tới tì thân nên nhớ cứ bị ác đầy chế cứ bỏ bà phê bạc cứ bỏ bà phê đại trẻ ái thư ai lúc này mới được thi ẩm này khăn khá tới chắc chắn nhờ ổ mê sẽ trời tăng lại tăng phuống nên dễ sẽ đây tới căn tì thân nên nhớ thư ai phía kỳ được gọi đại cư được bỏ dưỡng nâng miền ca dô prôm được thư tâm ở bây đại dưỡng bàn bà đô sức đây bà thân à bàn bạn xâm rạp bóng phá ôn đại ca nơi chân nằm ở mê để xây nơi thằng ngày xảy ní cứ mình láng hay co mình cho đại bạn cứ để xây mặt chung bạn bằng thay vì để xây mặt chung ní đá cứ miền lệch xâm năng xâm rạp dịch dương bóng phá ôn ở bì mặt chung tới chìa lọ nú cứ lệch lệch muối bấy đòn bạn mở rồi đập muối chân xâm bóng phá ôn đại ca nơi chân nằm ở mê xâm khả mạnh lệch mở rồi đập muối ní hơi nâng bê bật láng xâm bê ai nơi bỏ tật cựu bạn môn năng tranh đầm nà từ tì than liền ní đứa con này dễ cái càng nghe vậy môi tình đồ lụa tranh đứa con công tra cầm hôn rồi gọi đã bịa bật lòng mình thấy đi chia ai năng giả ná xong bị ai bỏ tật cựu nằm bay chỉ bỏ ngầu hên bỏ ai tới chết nè ở miền sài tây tầng này tầng phuông thứ ai nè đại chi đại cù đã bỏ dưỡng đứa con sa mạc trực được nông tin nu mưa mà dương máu miền đất thi ẩm nay miền bình lứ để dây đây từ căn nhà đất tây cứ kê dồi sập dồi prom năng thưa tam ở bảy đại dương bàn sơn đồng bộ kê nô bản chương xong complete comment lên mà rồi đọc mũi hay năng share video này tới đặt lên mà rồi đọc mũi này trên tay bạn xong sơn đập đôi tờ tờ năm mùa mè xong đập lục nét đại cả năm mùa mè thiệt miết bung tiệp đà xây thì xây thằng này là om chum cả rồi nơi bị chạm thằng này được nông bền ní lục nét cả năm mùa mè
đại cho khai ní đuôn chí ta đã xây được bỏ lúc nét nơi lọ bà xa hơi. Tôi bây giờ thưa với ta anh ta chuyên đường tương mục sân xâm trên nịch. Bà xâm này càng nghe bà chăm thằng ngay nếu không thằng ngay nịt đá. Trong phút đồng nai chỉ vật bỏ lúc nét nghe chụp bánh hát trời kê vi bà hà. Để chứ nét có bấy bà giật bà giá anh càng nghe đói mình tới. Thưa ơi mình cầm hốt cho đàn la ơi bà bà giận tịch tới. Các thuốc chấm nướng chuyển đô xâm đạp nẹp bạc cơ bò đọc xì chuyển đô vinh chụp cả lòng bạc nông ca rục phòl cầm rãi nà. Ai ca chuyển đô thì chất ngay tiết sát các miễn phiếp rực cầm rực cầu tràn. Bạn nhà hà sân này hà bảo sử đấy cứ tăng tạc các miễn chứa riêng rực cầm rực cầu chất nâng bị xế trong cống trong tranh chân nạc nì. Bạn chân dương trời cho dù chất nền tích tế xâm đạp chân nằm mà mê thằng này ní. Cô ta biến ca bạch bạch anh em tên. Bất chí chung cơ này có xâm phụ sát tìpô cháy sẽ đầy xuống sát đầy cháy dùm mạng cổ đọt bóng phôn đại cát nữ chân nằm mồm mẹ ní xâm mọi bà cọp tên năng sức đầy xúc sức đầy chùm rán bà thân à vầy vầy bàn xâm rạch đôi sức đầy bà thân à công phí xe nơi video ní đã lệch mùi rồi đọc mùi hay một năng chanh đầm ná từ tì thàn nền ní xí liệp bẹ xâm liệp bằng bẹ bò tật cruy bàn một năng nề dây sát đầy rưu cò chô công tra tình đô lộ chanh năng dân ná xâm bẹ ai bò tật cruy xâm mọi bà cọp nên sẽ đầy sốc sẽ đầy chùm rãn bật thân à vầy vầy bàn xâm rãi đôi sẽ đầy bật thân à bà xâm rãi bóng phôn đại cao chân nằm vông được thằng ngày sẽ ní rì xây mần lọ thì bạn cứ sốt cho tay mở đòn bà hát tay con bà rộng ấy chìa mùi nâng rì xây sốt cho ní dương miên vị thi ca chân này nằm bầy chìa ca lược rì xây thư ai cụ khai chìa liệu bình chìa mùi nâng lệnh nằm xâm náng phần buôn rồi chất sập phần bầy chẳng bóng phôn đại cao chân nằm vốt nơi thằng ngày sẽ ní xông công phí khám bằng lấy phần buôn rồi chất sập phần bầy hay xa video này chanh mùi đã lấy phần buôn rồi chất sập phần bầy bạt. Lúc đó, bậc thầy xảy làng bóng phôn công phích môn năng tranh đầm nà từ tì thàn đến ní từ nì dây công tra cho cha tình cho lụa tranh năng giang ná rưu co từ lụa đô ạ cho là nạ trọc ở đấy rưu co nì dây sẽ đầy sạch ca bà loàng thân ạ mần trây cả hạp bà đầy năng giang ná xong công phích bẹ áo po trọc bạch bây bàn bẹ áo po trọc bạch bây rưu co hai thà ai tê chá chân ạ ọc mê sạch trời tăng lại tăng buông cài màu bì cử tư chì liệp bình thư ỏi bóng phôn mê rực thi âm nạch khăng cây nẹ phong đặt tay mưa mốc miền bình lưu đại chế miền phiệp ốc cha thư ai kỳ tuần chất ảnh đất sở lãnh bóng phôn chẳng xong công phích thư ta mà bây đại nhóm pháp hay xong sẵn đạp đổi tỏ tay năm vô bạn bóng phôn bảo sấy đại cả năm vô thiệt đáy cũng dạ bóng để xây thường ngày nế sật chọc nhàng khăng bạn. Ngày nay mình là ổ tí xâm đập nhạc đài cả chân nằm vốt trong phố ca đồ nơi bà trăm tháng ngày tốt bây chìa lục nạ thua đâm nạ tên nạ mộng ná có tới dô chất tục đạ nơi lưu bánh hà sô và tập hiệp tòa khuôn và chỉ bị xế trong phố sát trái phít hám thua đâm nạ tên nạ đạch xong bánh tâm nạ anh bạn mình thật bỏ đó mình thật trái phê tí bà tới thay là xa sô bà tập hiếp bây giờ sô bà tập hiếp hay nâng ở chìa bật xếp mô nước sợi cũng thua đầm nào tới nằm bà này anh tới mình khí nha tới chùm mùi phóng trong thằng ngày này bà giấc chụp bánh hà bà tòa khu luôn trong phút cách ca nghe đầm nào chùm bà tập bỏ lúc này chụp bánh hà đang sẽ hạ bằng tịch mình tụi hà ơi chìa bật xếp thua chán tự tù bàn phò tịch trong ca nghe thằng ngày nâng á không bằng nát tại bàn phò mà bình tích cầm rãi cầm bàn tịch mà bình đài bạn chẳng mà sẽ chỉ lọ bằng màn tế các thứ chấm nuôi chuyển đô chấm này nhập được gọi là bò độc sĩ chuyển đô với liệp hên tôi thông miền ca bò khu chấm này bạn rất có trời kê chọn cho tự bản chẳng mình phép tăng tăng bằng tên không ca lụa đô ngày nay được thư chấm nuôi chuyển prai chẳng bà sẵn là chị ái dừng cộng bỏ tuần thông rồi có đã tuần chung một lần này sao bánh hà sức đầy sẵn này hát công lọc rộng mộng bà chụp nha thầm mây thầm mong tăng tâm miền ca chuyên đường tương mục chạp hà hai bà thói cõi vĩnh có lượng đài bà chân thà sẵn lành lươn thói cõi lươn chẳng ở anh khai sẵn hà phải bình tố lắm mà phẹt lắm chẳng dừng bà đăng hai cua tay bà chặt bà dạy em bàn tên xâm đập nhạc đài cả chân nằm vốt nực nông thầy ní cứ rì xây mà lo tiệm bàn
បាទជុងក្រោយនេះក៏សូមប្រសិទ្ធពរជ័យសិរីសួស្តីជ័យជាមង្គលដល់បងប្អូនប្រុសស្រីដែលកើតនៅឆ្នាំវកដែលរិស័យមិនល្អនៅថ្ងៃស្អែកនេះត្រឡប់ពីគ្រោះបែរមកជាលាភសូមឲ្យបងប្អូនប្រាថ្នាអ្វីៗបានសម្រេចដូចសេចក្តីប្រាថ្នាហើយម្យ៉ាងទៀតកុំភ្លេចសានវីដេអូនេះដាក់លេខ 7 ប្រេតដែលជាអាចតែចេះឈ្នះអស់មាសត្រីទាំងឡាយទាំងពួងនិយាយស្ដីទៅកាន់អ្នកដទៃធ្វើឲ្យគេទន់ចិត្តអាណិតស្រឡាញ់យល់ព្រមទៅតាមអ្វីដែលយើងចង់បានដូចសេចក្តីប្រាថ្នាបាទសម្រាប់បងប្អូនដែលកើតឆ្នាំរកាឫស្សីមធ្យមនេះយើងមានលេខនាំសំណាងគឺលេខ 600 ដប់បាទអញ្ចឹងលេខនឹងធ្វើឲ្យយើងប្រែពីមធ្យមទៅជាល្អអញ្ចឹងបងប្អូនដែលកើតឆ្នាំរកាឫស្សីមធ្យមនៅថ្ងៃស្អែកនេះកុំភ្លេច ខមមិនលេខ 610 ហើយស្ញាវីដេអូនេះចេញទៅដាក់លេខ 610 ខមមិនលេខ 610 និងស្ញាវីដេអូនេះចេញទៅដាក់លេខ 610 ហើយកុំភ្លេចពាក់អាវពណ៌បៃតងឬពណ៌ប្រផេះទៅនិយាយកិច្ចការងារឬក៏ប្រឡងមន្ត្រីរាជការឯណឹងយ៉ាណាសូមតាមដានសម្ដាប់ដូចតទៅ ឆ្នាំរកា សម្រាប់បងប្អូនដែលកើតឆ្នាំរកាធាតុដែកពងយៈប្រុសថ្ងៃនេះរាសីល្អមជាមធ្យមការរស់នៅក្នុងអំឡុងពេលនេះអំណោយផលល្អទាំងបញ្ហាកិច្ចការងារនិងបញ្ហាប្រាក់កាសគឺមានការរីកចម្រើនលូតលាស់ឈានទៅមុខគ្រាន់ក៏ក្តៅជាងមុនវិញហើយចំណែកការងារការប្រកបការងាររបស់លោកអ្នកក៏ប្រសើរគួរសមហើយបើទោះបីធ្វើអ្វីក៏តែងតែមានការរីកចម្រើនលូតលាស់សន្សំទៅមុខជានិច្ច ចំណែកការធ្វើចំនួនជួញដូរអ្នកប្រកបរបរកស៊ីជួញដូរបើចង់សាកល្បងជួញឆ្ងាយក៏តែងតែផ្ដល់ផលល្អល្អមកវិញផងដែរបញ្ហាស្នេហាសេចក្តីស្នេហាកំឡោះក្រមុំមានការជឿនលឿនទៅមុខនិងមានភាពស្រស់ស្រាយល្អប្រពៃណាស់បាទសម្រាប់អ្នកកើតឆ្នាំរកាថ្ងៃនេះធ្វើអីក៏បានល្អដែរបាទ បាទចុងក្រោយនេះខ្ញុំបាទសូមសិទ្ធពរជ័យសិរីសួស្តីជ័យយមង្គលដល់បងប្អូនដែលកើតឆ្នាំរកាឫស្សីមធ្យមនៅថ្ងៃស្អែកនេះសូមកុំភ្លេចស្វាគមន៍វីដេអូនេះចេញទៅដាក់លេខ 600 ដប់ហើយមុននឹងធ្វើអ្វីមួយចោះចេញជាត្រាពីគេហដ្ឋានទៅព្រឹកឡើងសូមពាក់អាវពណ៌បៃតងឬពណ៌ប្រផេះដែលជាអាចទៅចាស់ឈ្នះអស់មានស្ត្រីទាំងឡាយទាំងពួងប្រកបការងារអ្វីៗបានសម្រេចដូចសេចក្តីប្រាថ្នា បាទសម្រាប់បងប្អូនដែលកើតនៅឆ្នាំចនៅថ្ងៃស្អែកនេះគឺរាសីខ្ពស់ត្រដែតតែម្ដងបាទប្រកបការងារអ្វីៗតែងតែបានសម្រេចដោយសេចក្តីប្រាថ្នាបន្ថែមពីលើរាសីខ្ពស់នេះទៀតគឺយើងមានលេខនាំសំណាងដល់បងប្អូនកុំភ្លេចខមមិនលេខ 337ហើយស្វាវីដេអូនេះចេញទៅដាក់លេខ 337ជាមួយនឹងពណ៌នាំសំណាងជាពណ៌អាយតេជះឈ្នះអស់មាសត្រូវទាំងឡាយទាំងពួងដែលបងប្អូនមុននឹងចេញដំណើរទៅទីឋាននានា និយាយស្ដីធ្វើការងារមន្ត្រីរាជការទិញចូលលក់ចេញកងត្រាកលាមញ្ជីប្រឡងចូលយ៉ាងណាសូមកុំភ្លេចពាក់អាវពណ៌មាសឬក៏ពណ៌ស្វាយនៅថ្ងៃស្អែកនេះបាទអញ្ចឹងសូមបងប្អូនធ្វើតាមអ្វីដែលខ្ញុំបានប្រាប់ហើយសូមរង់ចាំទស្សនាជាបន្តទៅ ឆ្នាំចសម្រាប់បងប្អូនដែលកើតឆ្នាំចធាតុដីពងយៈស្រីថ្ងៃនេះរាសីខ្ពស់ត្រដែតតែម្ដង ការរស់នៅថ្ងៃនេះបើលោកអ្នកចង់ចរចាអ្វីមួយតែងតែអាចទម្លុះទម្លាយនិងសម្រេចដោយក្តីបំណងប៉ងប្រាថ្នាបានជានិច្ចចំណែកការងារដែលសារដួងចិត្តរិស័យរបស់លោកអ្នកខ្ពស់មឡោះហើយផ្ដល់ផលល្អសម្រាប់លោកអ្នកសម្រុកការងារបានហើយពីព្រោះថាផលល្អតែងតែឆ្លើយតបមកវិញយ៉ាងកក់ក្តៅ ចំណែកការធ្វើចំនួនជួញដូរបើអ្នកប្រកបរបររកស៊ីជួញដូរនៅថ្ងៃនេះ
mình tha cả chuyện tích chất tích ngay thì đây sẽ có đồng rộng này ai bà mô phục phòl chỗ bà tia vinh của chất tí của bà mong bánh hà sẽ này hả cũng đọc cả mong mình trở chỗ bùng vinh từ lưu rương ca mà con bà chỗ luôn bì tì ai nằm tốt đọc luôn nơi ngày một bàn bà dương cầm ai luôn luôn tì chỗ bì dương là mong tự bàn hai chấm bút này hả bà thà sẽ lành nhạc lắng do ai mai ở chỗ sẽ dành đăng tay mà đăng tay bà ní xâm rạp nạc cả chân nằm cho trong cõi của nhóm bạn sống sẽ tập bộ cháy sẽ đầy xuất sẽ đầy cháy dùm năng cố đọc bóng phô đại cát nơi chân nằm cho đời xây khắp vô nơi thằng ngày sẽ ảnh ní xong cùng plích xe video này chân tới đã lấy bày rối xam sắp rầm bày hay một năng chân đầm nào từ tì thàn liền nế nơi thằng ngày sẽ ảnh ní xong cùng plích bẻ ai bỏ miếng rưu bỏ xoay đã chạy tới chắc nơi ông miếng sẽ trời tăng lại tăng buông thưa ai lục nạn đi dây sẽ đầy tất cản tì thàn liền nế thưa ai kì cho chất ảnh nật sở lãnh hay dù bóng tạm ở vầy để dường bàn nị dây được gặp bàn sân đồng bộ đối xe kết đầy bật thân à bà sống ở bóng phổn bật thân à vầy vầy bàn xâm rạch đối xe kết đầy bật thân à mình liếp mình dù xe đầy xuất xe đầy cho dì mang cổ pinh mùi thân ngày tạm ở đoàn bàn bà xâm rạch bóng phổn đại ca nơi chân nằm cổ nơi thân ngày xe này cứ được xây khúc bù trọt đạt tạm ở đoàn xâm rạch bóng phổn đại ca nơi chân nằm cổ này bà bà cọp càng nghe vầy vầy bàn xâm rạch đối xe kết đầy bật thân à dương cầm miền lệch nằm xâm nàng rồi bọc bóng phá ôn bằng thêm vì cả đại bóng phá ôn miền nở để xây khu vô nâng tiết bản lệch nằm xâm nàng rồi bọc bóng phá ôn cứ bằng mối sai sập bóng buồn bằng mối đôi sai sập bóng buồn trong bóng phá ôn được các chân nằm có nơi ngày xảy ní xong công plích hòm mình lấy bằng mối đôi sai sập bóng buồn hay xe video này chanh tới đã lấy bằng buồn đôi sai sập bóng buồn bếp rắc lăng bóng phá ôn mình nâng chanh từ càng nghe vầy vầy bà cọp càng nghe tình cho lụa chanh công tra rưu có cho bà lòng cọp khăn bằng trầy rì chica nâng dần ná xong công plích bế áo bò bà tầy mệt rưu có bò tạc bà bà đàm bày chica liệt để xây bằng thêm nữ bình lưu ạ xong mây tự chắc thầy chân thư ơi nẹ phóng mưa một bóng phá ôn nâng miến xích đầy ảnh đất xa lánh cho chất ở rộp ăn bản chân xong tâm năng sẵn đạp đi tỏ tầy năm cỏ, xem lại bằng phong đặc năm cỏ thiệt tất buông mình nuốt say, ngày nít đường chỉ ta để say cứ buốt trót đại, cà rô nới, bạch chạm ngày bạch chăng bưng bẹ nạt đặt tay, ai chui rương vây mồi đại, tay ta hơi phật lo, một bình con chật, tay ta hơi phật lo một bình cua chật tí cọp chật, càng nhiệt ngày nít vừa vây nghe chập chập, năng tự tụ ban là tập hoa lươn phẳng đại. Cả thư phương trong chuyện đó xâm đập nạp ra cọp một bò đọc xì chuyện đầu vĩnh chỗ lục nạp cọp bậy bằng can ca tâm nạp tâm nôn chỉ mời nạp đặt tới ở bàn tràn rú ách tự tuôn phá lập ra giáo bộ vĩnh dàng tràn chạy lẹp bông khan bánh hà sân này hả xâm phôn sân này hả cũng là còn mong rực buộc mai mì mai cái đấy thầy chế dục chất tục đạ thái tôm trong nông sân này hả tiếp mình cắt ở rương bạch bạc nịt ngay kháng mục bàn chân nạp đại ca chân nằm cớ của tại ត្រូវរៀបពិចារណាឲ្យមែនតើនិស័យខ្ពស់តែក៏ត្រូវមានការប្រុងប្រយ័ត្នដែរក្នុងការដែលយើងធ្វើការងារប្រចាំថ្ងៃក្នុងការងារដែលប្រកបរបររកស៊ីនិងសម្ព័ន្ធភាពស្នេហា bà chị chồng con nít nhom bạn sống sẽ tập bộ chơi sẽ xuất đây chơi giùm anh cô đọc bóng phôn pro sấy đặc cả nơi chăn nằm con nít xong rồi chụp tình năng sẽ đây sốc sẽ đây chăm rắn bát na vậy vậy bạn xem lại đôi sẽ đây bát na complex xe video này tranh tới đã lấy bầm bồi rồi sai sẽ bầm bốn hai môn đang tranh nhom nào từ ti than đến nia này giờ sẽ đây càng nghe vậy muối xong complex bị ai bỏ tay mít đưa cơ ai bỏ tập bạ nâng bạn xem lại đôi sẽ đây bát na bạn bà con trán, xem rap cả tam đàn tu sơn na nơi video này, bà xem rap chnam tăng đập pí, đặc nhom bà nơi địa bờ nơi khang lừa ní cứ chia buồn bờ ran đặc quạt bàn trà tục mốc, xem rap ai con trai chum non cưới, anh vợ nên thưa tam, chăng bà sơn na chia bóng phaôn, phục mai bóng phaôn thằng ó, đại bàn đặt sơn đập hới, hai miền chnam được nồng nụ đái, chăng cua tam miền ca prong prayat, cầm ao miền ca khát bóng rì cờ đồng tục bít nia, chăng dừng trời prayat tới đầm bay miền trục chúng ta để xây ngày lõ xâm rạp khuôn dương phẳng đài chẳng xâm rạp nông bì liệt cả phía đáy khiêm xôm chung bố sẽ đầy sửa đầy chây miền cố cho miền cục rộng cổ xa liếp hồ chô liếp trục chây sẽ đầy sửa đầy kê chung mùa lập ảnh lập bầy cho đo cục rộng cổ xa tăng o khả nìa xôm chung rịp liền.